Alem ulama activist báin ól bála asó buli acá gorí. စက်တင်ဘာလ 21 ရက် ဒီကနေ့မှာတော့ အမေရိကန်သမ္မတ ဂျိုးဘိုင်ဒန်ဟာ ကုလသမဂ္ဂဌာနချုပ်မှာ မိန့်ခွန်းပြောကြားခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ သမ္မတ ဂျိုးဘိုင်ဒန် ပြောကြားခဲ့တဲ့ မိနစ် 30 ကြာ မိန့်ခွန်းထဲမှာ မြန်မာနိုင်ငံအရေးကိစ္စကိုလည်း အခုလို ထည့်သွင်းပြောဆိုခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ To the horrible abuses against pro-democracy activists and ethnic minorities by the military regime in Burma, to the increased repression of women and girls by the Taliban in Afghanistan. မြန်မာနိုင်ငံမှာ အာဏာသိမ်းထားတဲ့ စစ်တပ်ဟာ ဒီမိုကရေစီရေး တက်ကြွလှုပ်ရှားတဲ့သူတွေ၊ တိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုတွေကို ဆိုးဝါးတဲ့ လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုတွေ ကျူးလွန်နေပါတယ်။ အာဖဂန်နစ္စတန်နိုင်ငံမှာဆိုရင်လည်း တာလီဘန်တွေက အမျိုးသမီးနဲ့ မိန်းကလေးငယ်တွေကို ချိုးနှိမ်နေပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်ပြောချင်တာက လူတစ်ယောက်ရဲ့ အခြေခံရပိုင်ခွင့်တွေအတွက် ရဲရဲရင့်ရင့် ဆန္ဒပြတောင်းဆိုနေတဲ့ နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေနဲ့ ကျွန်တော်ရပ်တည်ပါတယ်။ အီရန်နိုင်ငံက အမျိုးသမီးတွေနဲ့အတူ ကျွန်တော်တို့ ရပ်တည်ပါတယ်။ ကျွန်တော်သိတဲ့အတိုင်း ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် တိုင်းပြည်အတွင်းက ပြည်သူတွေရဲ့ အရည်အချင်းနဲ့ စွမ်းဆောင်ရည်ကို ပြည့်ပြည့်ဝဝ အသုံးချတတ်တဲ့ နိုင်ငံတွေက အနာဂတ်ကို ပိုင်ဆိုင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကမ္ဘာကြီးရဲ့ ဘယ်နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ် လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုတွေကို လက်သင့်မခံဘူးလို့လည်း သမ္မတ ဂျိုးဘိုင်ဒန်က ပြောဆိုခဲ့ပါတယ်။ We cannot let the world now slide backwards, nor can we turn a blind eye to the erosion of human rights. Perhaps ကမ္ဘာကြီး နောက်ပြန်လှည့်မယ့် ဖြစ်ရပ်မျိုးကို ခွင့်မပြုနိုင်ပါဘူး။ ဒီနည်းတူပဲ လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုတွေကိုလည်း မျက်စိမှိတ်ထားလို့ မရပါဘူး။ 1948 ခုနှစ် လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်းမှာ တိတိကျကျ ပြောဆိုထားပြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ 2022 ခုနှစ်မှာ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ အခြေခံလူ့အခွင့်အရေး ရပိုင်ခွင့်တွေ ခြိမ်းခြောက်ခံနေရပါတယ်။ သမ္မတ ဂျိုးဘိုင်ဒန်ရဲ့ မိနစ် 30 ကြာ မိန့်ခွန်းထဲမှာ ယူကရိန်းနိုင်ငံကနေ ရုရှားနိုင်ငံကို စစ်ထိုးတဲ့ကိစ္စကို အဓိကထား ရှုတ်ချပြောဆိုသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံကိုတော့ အရင်နာမည်ဖြစ်တဲ့ ဘားမားဆိုတာကို သုံးနှုန်းပြီးတော့ ပြောဆိုသွားတာပါ။ လူနည်းစုဘာသာဝင်တွေ၊ လိင်စိတ်ခံယူမှု ကွဲပြားတဲ့သူတွေအနေနဲ့လည်း လွတ်လွတ်လပ်လပ် လုံလုံခြုံခြုံနဲ့ နေခွင့်ရရမှာ ဖြစ်သလို နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေအနေနဲ့ ကိုယ့်နိုင်ငံအစိုးရတွေကို အကြောက်တရားကင်းကင်းနဲ့ မေးခွန်းထုတ် ဝေဖန်နိုင်ရမယ်လို့လည်း သမ္မတဘိုင်ဒန်က ပြောခဲ့ပါတယ်။ အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုအနေနဲ့ ကမ္ဘာတစ်ဝန်းက လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်ခံရမှုတွေကို အကာအကွယ်ပေးရမယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ စစ်တပ်က အာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက် လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုတွေ နေ့တိုင်းရှိနေပြီးတော့ ထောင်နဲ့ချီတဲ့ပြည်သူတွေ သတ်ဖြတ်ခံရ၊ ထောင်နဲ့ချီတဲ့ပြည်သူတွေ ဖမ်းဆီးခံထားရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာစစ်တပ်ကျူးလွန်တဲ့ ရာဇဝတ်မှုတွေ ဖော်ထုတ်ရေးမှာ အသုံးပြုဖို့ အမေရိကန်အစိုးရကနေ ဒေါ်လာ 1 သန်း ဒီကနေ့မှာပဲ ထောက်ပံ့ပေးခဲ့ပါတယ်။ မြန်မာစစ်တပ်ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ နိုင်ငံတကာရာဇဝတ်မှုတွေအတွက် သက်သေအထောက်အထားတွေ ရှာဖွေနေတဲ့ ကုလသမဂ္ဂရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ လွတ်လပ်သော စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုယန္တရား IIMM ကို ထောက်ပံ့ပေးခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုကို ရောက်ရှိနေတဲ့ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG ဝန်ကြီးအဖွဲ့ဟာလည်း ဒီကနေ့မှာပဲ အမေရိကန်အစိုးရ အကြံပေးပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ တွေ့ဆုံဖို့ရှိပါတယ်။ အမေရိကန်ဘက်က အကူအညီတွေ အခုထက်မက ပိုပေးဖို့အတွက် တောင်းဆိုတင်ပြသွားဖို့ရှိတယ်လို့ NUG လူ့အခွင့်အရေးဝန်ကြီး ဦးအောင်မျိုးမင်းက RFA ကို ပြောထားပါတယ်။ အခုကျင်းပနေတဲ့ ကုလသမဂ္ဂရဲ့ 77 ကြိမ်မြောက် နိုင်ငံ့ခေါင်းဆောင်တွေ ညီလာခံကို မြန်မာနိုင်ငံဘက်က တစ်ယောက်မှ ကိုယ်စားပြုတက်ရောက်တာ မရှိပါဘူး။ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ ထိုင်ခုံနေရာကိုလည်း လစ်လပ်ထားတာကို တွေ့ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ကျွန်တော် စောဖူးခွာပါ။ ကုလသမဂ္ဂ Tamada Joe Biden or torfóttu asé, specially asé Barmar issue loi hotá hoiyé. Tó Barmar issue loi hotá hoiyé, Barmar mazé, Barmar bútore zedún generation ókkol asé, tará Barmar bútore zulumor zoriya asé, tarár bútore hondilla ekkán asé manúic baáre niyoliyaré asé, zedún duk far tarálla buli asé, beca beci hotá ókkol hoiyé. Tó inor sombonde asé tará endilla, tamada Joe Biden or asé endilla Amerikar torfóttu asé, abar asé endilla guatiya, tará endilla donation goijjé de, endilla Barmar mazé duk fadde manúic itará de asé endilla, aró asé baáre duk fadde itarálla buli asé, zibá niki hukukul insanor asé, zibá niki party asé, IIMM, taráre asé endilla special gelde haile asé, ódode endilla ekkán elan gorí Amerikar asé torfóttu asé endilla, aró asé endilla, tiañ uggúa asé, dhoóñr asé, bec gorí diyé buli hoiyére asé, hotá yián hoiyé. Endilla aró hoitó saádde ki Barmar bútore zedún Barmar hálotor uore asé, zedún manúic morer, zedún manúic tará ziyólor mazé golai erer, iínor uore hálotor uore asé, beca beci asé hotá ókkol hoiyé. Yá baade asé, iín beggúnor asé, héçakuttú asé, endilla Amerikar asé, nize baze tará tíaibó buli endilla hotá asé hoiyé. Yá baade asé aró asé jamada, tamada Joe Biden or torfóttu asé aró hotá ókkol beca beci hoiyé de ére bútore, Te zeba niki zasé ehón hálotorore zasé, tamada Joe Bidene zasé, beca beci zasé, gella hailla hotá hoiyé de zasé, in zasé, beci issa zasé, Bormalla buli special issue tuli aró Bormar hár ekkán muckilor torfóttu zasé, tara Amerika asé de yián zasé, hóbor foijjonto hotá tarar mazé faa giyé. Endilla zibá niki aró hoitó saádde ki, zibá niki itara IIMM apui asé, ibare zasé, endilla tara aró saájjo modot gorédde, zin niki Bormar pablikor uore zasé, ziyán niki tara issue ókkol asé, inor sombonde asé, tarare beca beci abar uggúa tiañ zibá modot goijjé ibá zasé, IIMM or torfóttu asé, tarare zasé, endilla modot goijjé Bormalla buli endilla hotá hoiyé. Te yá baade asé ehón zibá niki NUG, Amyotha Nyuera Asura NUG asé, hítarar torfóttu uggúa zibá niki delegation, zibá niki apui uggúa asé, Amerikar mazé New Yorkor mitinor mazé asé, giyé de héçe bútore asé, aziya zasé endilla, e mitin, aziya zasé endilla, Amerikar zasé, dai duwar ókkol loiyaré tara dol óibar asé, endilla tara yar age yó dol óiye, endilla Malaysiar zasé, Inglis ókkol loi dol óiye, yá baade asé tara aziya zasé aró gelda hailla hotá ariya, aró zasé endilla Amerikar dai duwar ókkol loiyaré dol óibar asé buli hoiyaré zasé, yiáno hoitó hotá hoiyé. Endilla aró NUG r zin niki Inglis ókkol giyé, hítarar torfóttu asé endilla Amerikar zin niki dai duwar ókkol asé, hítara loi dol óiyaré zasé, zin niki tara modot óigarar hotá tara hoibó, tara modot ageyó diyé, ehóno dibolla buli asé endilla tara NUG ókkolor kessú zasé endilla finance modot loibolla buli tara hotá tara hoibó. Te zasé héçe zasé zibá niki Omi Omi asé, NUG r Inglis ókkolor torfóttu ibá zasé kessú hotá hoiyé. Te yá baade asé ziyán niki mosola ehón asé, Bormar issue r uore zasé ziyán niki mosola hotá tara hoiyé. Iín beggúnore zasé, loiyaré zasé, zibá niki hóittor hát baror mitin, Inglis ókkolor mitin asé, ibár mazé beca beci Bormar issue ókkol tuillé de yián zasé hóboror mazé hoiyé tara. Endilla aró akérir mazé hoiyé de aziya zibá niki mitin óiye, Inglis ókkolor mitin, zibá niki Inglis ókkol dol óiye de, Kabba Kula Tamagar hóittor hát baror mitinor mazé, ére zasé Bormattú honóggua kuzilli, honóggua Bormar zasé kuza, honíkiye uiththé de nái buli hoiyaré zasé akérir mazé hotá yiáno hoiyé diyé. Te yián óilde asé hóittor hát baror mitinor ziyán niki Joe Bidenor zasé speech or babote Bormalla buli ki ki hoiyé no hoó de inor sombonde hotá ar RFA r midiyar. Ibá ziyán niki onora boitók dekór, ibár mazé añárar zibá niki DG Rezauddin sáb asé, ibár dó fúañti boitók ziyán dekór. Te yián óilde asé hóittor hát baror zibá niki mitin asé, World International zibá niki Kabba Kula Tamagar mitin. Ibár mazé zibá niki zasé OIC r zasé team zibá giyé, e OIC r team or fúañti eriya OIC zibá niki Organization Islamic Cooperation zibá asé, ibá loiyaré zasé endilla añárar DC sáb loi dó fúañti zasé endilla tara mitinor mazé boiccé de alok gorí. Te yiánor zasé foto onora dekódde yián ibá gura team zasé, OIC r zasé team eriya. Te OIC r team or fúañti asé añárar DC sáb fúañti tara loiyaré mitin dehá zar. Te yián óilde asé onora saibálla buli asé hotá hoó zadde eriya. Te iín óilde asé añárar Rohingyar issue r uore mosola ókkol, zetará Islamic dec ókkol, zin niki Arab Islami, zibá niki OIC asé. Te tará yó asé beca beci asé Rohingyar issue re keéngorí ekkán mosola iín hál goríbo hoódde tará bout bosór óite beca beci kucíc gorér. Te beca beci murubbi ókkole iínore asé áñçi aró duk gorí aró beci mehénnot gorí aró asé OIC re asé aijja foijjonto tará tíya goráiye de beca beci murubbi ókkolor mehénnot asé. E mehénnot zasé aziya zasé añárar zasé aijja 2017, 18, 19 baade zasé zaiyóre asé añáralla buli ekkán international community judges court or mazé ekkán mukoddima ziyán óiye, yiánor mazé asé beca beci tará mehénnot goijjé OIC e. Te aijja foijjonto mehénnot gorér tará, endilla zasé añárar zasé ARU zasé Director General or ziyán niki Arakan Rohingya Union zibá niki añárar organization umbrella party asé, ibá loiyaré tará beca beci asé taalukat. Te beca beci asé tará loiyaré taalukat gorí aró beca beci asé Rohingyalla buli issue hámaká tará goré de yián zasé onora hámica dekór. Te yián zasé endilla uggúa mitin ódde. Aziya zasé New York or mazé zaiyaré zasé hóittor hát baror zasé endilla Kabba Kula Tamagar zasé mitinor mazé tará zaiyaré dol óiye de yián zasé dehá zadde eriya. Yiántun ekkán foto dekódde yián zasé Amerika New York or mazé ya. Toi eçé gottún banda gottú tíyai diba añárar zasé zibá niki Arakan Rohingya Union zibá niki ARU asé, íbar zasé Director General, DG riya, íba noiya DG, zibá Rezauddin. Toi tañí zasé Dendakottu tiyai de íba zasé, zibá niki Bangladecor Foreign Minister, zibá niki AK Abdul Momin asé, de tañr foto riya. Toi tará zasé ehón America, New York, hóittor hátbaror zasé meeting zibá asé, íbar mazé tará join óiye, íbar mazé zasé tará giyé, endilla zasé tará dol óiye de zasé endilla, onora foto ziyán dekór yían riya. Toi endilla zasé Americar mazé zasé ziyán New York, hóittor hátbaror meeting or mazé tará dol óiye de riya. Toi endilla foto, aró foto bout dilla uiththé, endilla zasé aró Rohingyar activist ókkol beca beci dahá giyé. Toi endilla zasé ehón Bangladecor torfóttu asé zibá delegation giyé tará, English ókkol tará endilla Sheikh Hasina, Abdul Momin tará beggún zasé ere giyé de yían zasé dahá zar. Yá baade asé ehón zibá niki añárar zibá Doctor Wakiruddinor zagar mazé zibá niki Mastor Rezauddin zasé ehón DG. Te onora hoi faro, te ebar mazé añárar zasé DG, noiya DG sáb zasé hóittor hátbaror meeting or mazé join óiye de onora dekór. Te endilla asé Rohingyar issue r uore zasé masala zasé bout dilla óit fare, ér bútore asé dahá zar de zasé añárar DC sáb giyé de yían zasé beca beci cúkuriya. Yá baade asé aró zasé ere meheman ókkol loi dol óiye de yían dekí aró beca beci bála laiggé. Rohingyar issue r uore zasé bout dilla masala ókkol dahá zar de ere bútore añárar zasé lobby gorédde Rohingyar zimmadar ókkolore zaga ba zaga dahá zaile asé beca beci bála lage.